وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع الحكيم. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. أما بعد, para masyayikh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, sè molja salèrana Kiai Haji Hasan Jamal, Kiai Haji, Kiai Husin, Kiai Haji Husin Jamal, Kiai Haji Ahsan Jamal, Kiai Haji Abdul Hamid Busyairi, Kiai Munif Hadari, Kiai Bahrud, Kiai Rokib, Kiai Hasan Abdul Qadir, Kiai Abdullah Dasuki, Al Ustaz Jamaluddin, tor para masyayikh, para kiai sè ta' sempat bhâdhân kaulâ nyebbhut asmana sadhâjâna, sè ta' kalabân ngorangè rasa hormat bhâdhân kaulâ. Sè molja sahibul hajah wa sahibul makan. Makan bisa artinya tempat, makan bisa artinya dhâ'âr. Èngghi ka'dinto Bapak Haji Ardiman atau Haji Zubairi. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Haji Ardiman atau Haji Zubairi sakeluarga. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ jamaah pangajiân Majelis Taklim, napa? Raudhatul Muta'allimin. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, rassana cè' kerrongnga. Cè' kerrongnga abit apangghi. Èngghi. Gara-gara bâdâna katamoyan sa'imma Pak Rona. Ontong ghun corona sè dâteng ta' bhurung koroni. Èngghi. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, penyakit panèka akan segera dihapus oleh Allah. Dhâr-mandhâr lekkassa tadâ', dhâr-mandhâr lekkassa èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah, kaulâ yakin corona ta' bhâkal tèbâ è ka'dinto bâ'-abâ'ân kalabân ommat Islam senantiasa andi', palèng bhunten lèma kalè saarè samalem. Èngghi napa èngghi? È ka'dinto orèng sè ghâtè alaksana'aghi shalat sè lèma bâkto, lebur maos Qur'an, insyaallah corona ta' bhâkal tèbâ. Amin. Payakin sampèyan. Èngghi. Yakin ta' yakin? Allah, nèka tako' corona kabhâreng sajjhâ. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Para ajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, perihal orèng sakè', yâ, biyasa. Èngghi napa èngghi? Yâ, tapegghâ, jâ' la lambâ', jâ' la bâdâ rèng tapegghâ. Kèngèng lagi bânnè ghulâ nyaman, corona. Lambâ' jâ' la tapegghâ. Sè la tapegghâ mangkèn corona, Covid. Para ajunan sadhâjâ sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah, sè mandhâr padâ sehat sadhâjâ. Kaangghuy sampornana ibadah ka Allah. Urusan patè nèka sè ngator Allah. Urusan patè sè ngator Allah. Kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra abit abâ' bhâkal matè. Èngghi? Ayo. Para, ya. Ya, iyâ, polè. Ta' kèra abit abâ' bhâkal. Innama hadzihil hayatud dunya mata', wa innal akhirata hiya darul qarar. masak, 30, 40, 50, 60, 70, game lah. Alas matè Allah dâjâ mèrèng. Sè terpenting kaulâ bân sampèyan jhâ' ko'-tako' sè matèya. Yâ, jhâ' ngal-bângal tèdung. Urusan patè jhâ' ko'-tako', jhâ' ngal. Sè penting abâ' kodhu siap. Siap abâ' narèma papastèn dâri Allah urusan, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Molaè napa' patè, molaè patè, ta' maju, ta' mundur. Apapun jabatannya, siapapun orangnya, apapun keberadaannya, napa kènè seorang pejabat, aparat, birokrat, sè kaya, sè miskin, sè ngercak. Mon apa patè, mon apa patè, matè ta' matè? Matè ta' matè? Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terpenting abâ' panjhennengngan sadhâjâ. Kaulâ bân panjhennengngan cinta ka pangajiân, senneng ka pangajiân, noro' bhunten ulama, bâ'-abâ'ân jhâ' matèya dâ' remma carana abâ' sè ngèbâ iman bân Islam. Kan Quran, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Jhâ' matè ongghu, angèng ngèbâ iman bân Islam. Carana dâ' remma, yâ, palebur ngajhi. Pasemma' ka ulama, panalpè' ka ulama, patoro' oca' ka ulama. Insyaallah, matèna kaulâ bân sampèyan nèka ngèbâ iman bân Islam. Karena kalabân semma'an ka ulama, semma'an lebur ngajhi, hadir ka pangajiân kadi panèka para ajunan sadhâjâ, nèka ma' sè bisa nyabâbbhâghi semma'an abâ', sè nyabâbbhâghi mella'an atèna abâ'. Kalabân abâ' lang-polong bân ulama, senneng ka ulama, lebur ngajhi, lebur senneng ngèrèngngaghi bu-dhâbuna ulama. Sè nyabâbbhâghi bu-dhâbuna Allah, nyabâbbhâghi bu-dhâbuna Rasulullah, nyabâbbhâghi mella'an lamon atè mella' bânnè mata. Bânnè mata sè maddhâng, mata atè. Bânnè kopèng sè maddhâng, kopèng èngghi napa èngghi? Ma' mon mella' atè, ma'. Kopèng atè ngèdhing, mella' atè, masyaallah. Kapan èsèram bân para ulama, nyabâbbhâghi bu-dhâbuna Allah, nyabâbbhâghi bu-dhâbuna Rasulullah. Aparèng penjelasan akadhi Ustaz. Sè ghellâ'? Ustaz? Hah? Ustaz Hasan. Hasan Qadir. Nèka para ajunan sè nyampèyaghi Allah, kobâsana. Kan ka'dissa' ma'lè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ alako nèka teppa' sesuai kalabân tuntunan ajaran aghâmaèpon Allah. Hadirin hadirat sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu, Ma'. Palang-palang. Palang-palang. Mon abâ' ta' mella' atè. Sè anyama kopèng atè ta' ngèdhing. Mata atè buta. Nèka aropa'aghi sèttong musibah sè menimpa è ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, naudzubillah. Masa panèka, orèng sè èparèngè nè'matan bân Allah. Tello' kanè'matan. Napa? Mata, ma'rifat, panèngal, kopèng, jhughânan èlmo pengetahuan. Manakala ta' difungsikan pada posisi yang sebenarnya, nèka ècap bân Allah bhâkal èpamaso' narakana Allah. Bhâkal èpamaso' narakana Allah. Allah adhâbu Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad dzara'na li jahannama." "Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am, bal hum adall." naraka Jahannam. Can Allah, "Wa laqad dzara'na li jahannama." Engko' la nyèyappaghi naraka Jahannam. Engko' nyèyappaghi naraka Jahannam, can Allah. Minal jinni wal ins, èkadhi' jin bân manossa. Sè dhâremma, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Èparèngè atè pangonèngan pangartèyan, ta' èghuna'aghi pangartèyanna. Bânnè. La ta' hokomma abhâjâng wajib, ta' abhâjâng. Abhâjâng, mon abhâjâng, ghun ngala' sataon du kalè. Idul Fitri bân Idul Adha. Yâ, mon tellasan mapaè' bâthok jârèya. Songko' manyèt kalambhi ngènyèr, sarong rosak. Mon tellasan, èlèyèr tasbina. Iyâ, rèmpong la mangkat ka masjid. Masya Allah, èlèyèr. Coma taroman ghuwân tasbih lopot palèyèr. Èlèyèr nyorot. Napa ka masjid, takbir masjid kita ongghâ. Allah, la ngala' emmè ka takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sih, malembu. Jâ' jemma' Jum'adhân ceppeng. Jâ' bân bâkto jâ' ongghâ ka langghâr, ongghâ ka masjid. Jâ' mana ambung tembâ bulu-buk. Mandhâr marè dhuhur bân ghâ' nyengèr. Asor ta' cokat, rè' la paberrâ'. Maghrib ta' sempat. Isya ta' tèdung. Subuh ta' cèkas. Islam, Islam cap opèt. Aker-lèngker. Mereka tidak sadar. Nèka para ajunan èparèngè pangaonèngan, pangartèyan ta' èghuna'aghi pangartèyanna. Na'udzubillah. La tao hokomma rèng binè' bângal ka sè lakè' dhusa ra. Rèng binè' bângal ka sè lakè' dhusa ra. Akarettek sè binè'. "Dhu, Kèyaè, ma' ta' bângal la kaulâ ka lakè, Kèyaè. Jhâ' lakè kaulâ cè' gendhut. Jhâ' lakè kaulâ cè' bengngessa." Iyâ, ma' endâ'. Tinggaliyân apa-apa bâri' bârâssa. Ih, mungkin nyara-nyaran. Sè lakè ngoca', "Din, setelah aku tatap raut mukamu." Siap. Rasanya tidak ada orang perempuan secantik kau, sayang. Dijawab bân sè binè', "Begitupun aku, Mas. Setelah aku tatap raut mukamu, rasanya tidak ada orang laki-laki yang tampan sedunia kecuali kau, kau, kau." Padahal sè lakè celleng, potè, lempung. Allahumma shalli ala Muhammad. Taon. Rèng binè' bângal ka sè lakè' taon. Tanèta ka sè lakè' taon. Kodhu taat tunduk ka sè lakè', selama sè lakè' ta' ngajhâk ka bârâng ma'siyat. Mon terro ta' maso' naraka. Nèka kalabân pangataowanna abâ', abâ' pon tao hokomma rèng binè' bângal ka sè lakè' dhusa. Nèka bârâjunân, pas sampèyan ta' bângal, insyaallah maso' Mon misalnya sè lakè' bengngès, iyâ kajâ, coma endâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng binè' kodhu notop neng pangajiân, rèng binè' ollè ta' ollè mokka' aurat? Ollè ta' ollè? Yâ, mon pon onèng jhâ' bukka' aurat. Akodhung ajilbab. Mon ajilbab, kalambhina neng pandâ', yâ. Nyamana mokka' aurat. Èngghi. Taon. Taon. Allahumma shalli ala Muhammad. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Èparèng pangaonèngan pangartèyan, ta' èghuna'aghi pangartèyanna. Naraka jahannam. Kat jârèya kantos jârèya, sè 50 ongghâ ka 100, alias mabudhu'ân pèssè, bâdâ. Apa jâ' laèn? Ambu ta' ambu, ah? Mabudhu'ân pèssè ambu ta' ambu? Jâ' nyampèng mon ta' mabudhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sènga' Andi' tegghâl salokè', andi' tegghâl salokè' jhâ' kar-ngarkaran tamona tatangghâ. Lakonè sè salokè', dinah hasèl sakonè' sè pentèng. Mangkèn bânnya' manossa nèka jhâ' panèka tama' dhâkka wal rakus. Tama' dhâkka. Andi' tegghâl salokè', ah, ngarkar ka tamona tatangghâ. Bâdâ? Ah, ma' bânnya' kabbhi. Ambu. Yang ketiga, Kanjeng Nabi, "Man akala shibran min ardin, tawwaqahullahu bi sab'i ardin." Sapa-sapa orèng sè ngakan ngala' arampas, ngalandhu'-alandhu' tana orèng sajhengkang ghun, tawwaqahullahu bi sab'i ardin, bhâkal èkalowaghi dhâddhi pèttong bhumè. Pèttong bhumè, parcajâ? Rasulullah itu. Parcajâ? Bâdâ ngatanya ka kaulâ. Ka'dinto sapalo, namong sajhengkang, yâ. Di, mon pas sampè' sapalo. Yâ, kèra-kèra. Na'udzubillah. Na'udzubillah. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Èparèngè mata ma'rifat, ta' èghuna'aghi ma'rifat. Andi' mata mastèna ngolatè salèrana ola. Nyambit ngolatè salèrana ola. Mon ngolatè olama, ghânjhârân ra. Aduh, ngolatè pangajiân, ghânjhârân ra. Èngghi napa èngghi? Lahum a'yunun la yubsiruna biha. Orèng bhâkal maso' naraka, matana ma'rifat la èghuna'aghi kaangghuy ngolatè bhârâng-bhârâng sè bhâghus. Mon bâdâ pangajiân, rombu mata. Mon bâdâ ulama, serbuk rassana. Ghânèka alamat bhâkal maso' naraka. Terro. Terro. Yâ, mon ta' terro, pacinta kaulâ. Palebur kaulâ. Pasemma' kaulâ. Insyaallah, tarètan, kaulâ bân sampèyan bhâkal èentas bân ulama. Kaulâ bân sampèyan bhâkal èentas bân ulama. Bhâkal along-polong bân ulama. Fi zumratil ulama. Amin. Allahumma ihsyurna fi zumratil ulama. Amin. Ya Allah, termasuk sè hadir saat mangkèn panèka, ya Allah, èpapolonga sareng para ulama salafus saleh. Amin, Allahumma. Hadirin hadirat sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahum adhanun la yasma'una biha. Èparèngè kopèng, ta' èghuna'aghi kopèngnga. Mestè andi' kopèng mèrengngaghi bhârâng-bhârâng sè mèrengngaghi budhâ-budhâ ola, mèrengngaghi orèng maos salat, mèrengngaghi orèng maos andi' kopèng ghuna'aghi kaangghuy ngèdingngaghi orèng-orèng sè afitnah. Kopèng ngèdingngaghi orèng sè du-ngaddhu. Kopèng ngèdingngaghi orèng sè aghibah. Bâdâ acaca terro. Dâteng. Calon mara. Na'udzubillah. Na'udzubillah. Para junana orèng sè èparèngè èlmo pangaonèngan pangartèyan. Ta' èghuna'aghi pangartèyanna, èparèngè mata ta' èghuna'aghi matana, parèngè kopèng ta' èghuna'aghi kopèngnga. Can Allah, "Ulaika kal an'am." Orèng sè nga' ghâpanèka la tadâ' bhidhâna bân kèbân. Na'udzubillah. Na'udzubillah. Padâ bân embi'. Manossa sè nga' ghâpanèka, orèng sè ta' ngamallaghi ka èlmona, ka pangataowanna, ka pangartèyanna ta' èghuna'aghi, padâ moso embi', padâ moso sapè, padâ moso èntok, padâ moso ajâm. Na'udzubillah. Bal hum adhall, bahkan lebih sara. Na'udzubillah, na'udzubillah. Hadirin, melalui pangajiân è sa'at arè mangkèn, torè ngastètè odi' kaulâ bân sampèyan. Karna abâ' ta' kèra abit bhâkal matè. Èngghi. Akadhiyâ sè ollè mangkèn almarhum, almaghfurlah, nèka Ananda Zubairi panèka para tarètan. Insyaallah Zubairi min ahlil jannah. Insyaallah. Anapa sabâb? Karna Zubairi nèka matè parappa'na nyarè ilmu. Matè parappa'na nyarè ilmu. Ca'na kètab, "Walau mata fi firasyihi mata syahidan." Matè matè syahid. Alhamdulillah. Nèka sè bhâkal ngambâ'â rèng seppona. Sè bhâkal ngambâ'â rèng seppona lagghu' ridhonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân duwâ' na'-kana', Ma'. Duwâ' na'-kana'. Sèttong, gara-gara ana' rèng towa salamet maso' sowarghâ. Duwâ', gara-gara ana' rèng towa maso' naraka. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena dhâri panèka, kita asokkor ka Allah mon andi' ana' tao ngakan, ngajhi. Iyâ, iyâ. Asokkor andi' ana' tao. Alhamdulillah. Nèka sèmpenan sè ta' bhâkal potos. Andi' ana' tao ngajhi, ghâtè ibadana, ahlul ibad, ahlul Qur'an. Ahli ibadah bân ahli maca Qur'an. Tatèngkana la teppa' mapan parlo cocok mongghu Allah. Sèmpenan amalla rèng seppona sè ta' bhâkal potos, sanajjhân abâ' pon adhingghâl dhunnya. Sè sala paham. Ayo. Jhâ' sala paham. Para ajunan. Kaulâ bân panjhennengngan sèmpenan amal, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, dhâggi' kaulâ bân sampèyan pon matè, aulâ dhâggi' bâreng bârâ' bâreng tello'. Awas. Napa? Nomer sèttong, orèng lebur asadhâ. Enga' ghellâ'. È bâkto Kè Hasan nèka, anu, abu-dhâbu, pas maos shalawat, pas sampèyan nyombhâng. Èngghi? Èngghi? Lakè' binè nyombhâng. Iyâ, bâdâ sè nyombhâng, bâdâ sè ghun ngabâs. Sè nyombhâng karowa, para ajunan sadhâjâ, nèka. Sèmpenan amalla abâ', metto, lebur asadhâ. Mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalatsin, shadaqatin jariyah, lebur asadhâ. Jhâ' dhâddhi orèng ècapo' panyakèt al-cerrè' wal kerepethu. Jhâ' iyâ, kaulâ bân sampèyan neggu' dhunnya. Apa moso neggu' mano'? Lho, neggu' mano', jhâ' red-serred, jhâ' ghâlâghâ. Red-serred dhâllu matè, ghâlâghâ dhâllu buru. Neggu' dhunnya dhâ' iyâ, jhâ' rè'-cerrè', jhâ' rè'-cerrè' dhâllu ècap orèng monafèk. Awas. Rè'-cerrè' dhâllu ècap orèng monafèk. Al-munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd, ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum. Merdem tanangnga, alas ècapo' panyakèt al-cerrè' wal kerepethu. Mona? Tanya kita. Mona? Mona? Karena rèng munafik, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Karena rèng munafik, rè'-cerrè'na apa è naraka? Terro. Apa ya terro? Terro. Unggulan. Mana mbak? Jare, jare. Jare, jare. Aman, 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 aman. Èkoto kalowar 20.000. Sellè' kalowar 5.000. Ai, ghellâ' bâdâ èbuwân. Nyarè 1.000 rupiah. Nyelkèt, ha, kènè'. Sabâ' komplong kalonthong. Akarep gelem akè tè-matè. Dhâddhi panajâ ka sowarghâ. Kèlo'. Sowarghâ bânnè 1.000 rupiah, rèng kènè' majâdi, iyâ, iyâ. Binè'an dâ' iyâ, iyâ. Majârènan sè ngodhok kertas. Jumlah mon jilbab mèra, kertassa mèra. Mon jilbab orèn, kertassa orèn. Mon jilbab ijo, kertassa ijo. Abu, kènè' coma èssèna 1.000. Mara bâdâ dus kertas jârèya. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Coma jhâ' rè'-cerrè', jhâ' bâ'. Jadi, sampèyan andi' pèssè 10.000 kabbhi, nah, bâdâ amal. Amal, amal, amal. Èbâghi kabbhi. Empon. Awai. Èngghi? Jhâ' rè'-cerrè', jhâ' bâ', yâ, okoran cerrè' tergantung lambâ', tergantung jhâman sampèyan. Maulana Muhammad. Maulana Muhammad. Betul, palebur asaga. Palebur asaga. È masjid misalnya, jam Jumatan, biasa masalah nomplong bâdâ. Nah, kaulâ sangat setuju. Mon omplong otabâ kotak, ta' patè sangka' jhâlân, setuju kok. Mon kotak ajhâlân ta' sangka', setuju. Artèna, aèssè, Pak. Neng-neng. Ta' curiga, Pak. Bagus, Pak. Wah, jhâ' sè sangka'. Berrâ'. Mangkang lo, sat, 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 sat. Bangun aja. Sat, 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 sat. Aduh, siapa nama Pak Budi? Mana gimana, Jomo? Duh, Ibu. Cerrè' la, cerrè'. Cerrè' la, cerrè'. Maulana Muhammad. Sènga', amal sè la poto sè Ghustè Kanjeng Nabi, lebur asaga. Lebur asaga. Cerrè', cerrè'. Huk, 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 sampèyan andi' roti, roti. Mon sampèyan andi' roti, mon lebbi rotina kasadhâka, bâghi ka orèng, jhâ' sempan sè bâ' bâbâna kasora. Roti palèng nyaman sè bâ' bâbâna kasora. Dulu embung. Jhuko' palèng nyaman, andi' kuah, palèng kuah bolè, palèng nyaman bolèna. Abuh, èsè bâ' freezer, dhâddhi bâto. Cerrè', cerrè'. Sampèyan, Bu, mon onjhâng-onjhâng, mon bâdâ acara, mon ta' napa', mon ta' berkat, wis son jhâ' nyèng-ranyèng sonna. Nèser tetangghâ sè ta' èonjhâng, ro. Iyâ. Onjhângan rèng 100, son. Enduk, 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 enduk. Kan tetangghâna, "Bapa' iyâ onjhângnga, yâ." Èngghi. Jhâ' nyèng ra. Nèser. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, amal sè ta' potos bâdâ tello'. Arè tello', yâ. Arè tello' molèya, la. Terros, Bu. Ah, mana Bu Sarbut aja. Amal sè ta' potos bâdâ bârâmpa? Nomor sèttong, lebur asaga. Nomor dua, au ilmin yuntafa'u bih. Andi' èlmo sè èajhârraghi, ditransfer, èburugghâghi. Akadhi Kè Husin, Kè Hasan, nèka Kè Hamid, bersama Kè Hasan laèn, andi' santrè èburugghâghi. Alhamdulillah. Nomor tello', au waladin shalihin yad'u lah, andi' ana' shaleh, shalehah, sè adu'aaghi ka rèng seppo. Alhamdulillah. Mèla sokkor ka Allah, Bapak. Sampèyan ghi' pottra taongan. Makan ngaji. Asokkor ka Allah, andi' ana' taongan. Bâtè abâ'. Lebur maca Qur'an. Èngghi napa èngghi? Sè panjhennengngan sanajjhân andi' obâng samiliar, 10 miliar, satriliun, tidak menjamin salamet abâ', ta' menjamin cellep abâ' neng alam kubur. Tapè mon andi' ana' tao ngajhi, jaminan bi' Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal macellep abâ'. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bhidhâ ma'. Dina sanajjhân ta' soghi, tapè soghi ana' kalabân soghi èlmo. Alhamdulillah. Kaulâ bhâdhân sè pon matè, kaulâ bhâdhân sè rèng bârâ'. Na' poto bân sampèyan maca Fatihah, ya Allah. Abdhina maca Fatihah ètojjhuwaghi ka eppa' bân ka embu', bân kaè bân juju' sè bâdâ è alam kobhur, ya Allah. Al-Fatihah. Can na' potona, marè abhâjâng. Ala Qur'an, maca Yasin, maca surat Kahfi. Matè mujiyat, jhâ' Kemmès sorè malem Jum'at, nyalasè ka kobhurrâ eppa', nyalasè ka kobhurrâ embu', maca ya, maca serakah, maca serat monjin, maca Al-Qur'an, Alhamdulillah. Jhâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bângatowa kaulâ bân sampèyan, Bapak. Timbang matè kaulâ dhâddhi marèng bârâ'. Na' poto èna' kaulâ bân sampèyan neng alam kobhur. Can Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân sampèyan neng alam kobhur, bhungana abâ' lebbi bhunga ètèmbhâng kangèng dhunnya bân sèssèna. Alhamdulillah. "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal wariqil mughawwis." Orèng matè neng kobhur bâdâ moso orèng kasellem. Tolong, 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 tolong. Mènta tolong ka orèng sè bâdâ è jhâlân. Dâ' bhungana orèng sè kasellem ghellâ' pas bâdâ orèng nolong. Sè jhughân can Ghustè Kanjeng Nabi. Dâ' bhungana ahlul qubri, ahli kobhur. Mon pas na' poto ghellem èna' ka abâ'. Alhamdulillah. Duh, ma', palang-palang. Palang-palang, Pak, Bu. Mon andi' ana' ta' tao ngajhi. Mon, palang-palang. Mon andi' ana' ta' tao ngakan bân abâyâ. Congo' dâri model mangkèn, maaf, ta' nyinggung, kèng cermet rè. Congo', na' poto umat Islam, sè èpèkkèrè na' potona, eppa' bân embu'na ta' enga' la. Eppa' bân embu' sibuk ngurusin urusan dhunnya. Tok. Tok. Ana' ètorot, ta' ngajhi ètorot, ta' nyarè èlmo ètorot, ta' maca Qur'an ètorot, ta' abhâjâng ètorot. Bahkan na' poto èpassra'aghi ka juju'na. Juju'na tepegghâ. Amma. Amma. Lain bâdâ wong rèya. Allah, la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim, ngomong pas. Mon andi' ana' ta' tao ngajhi, ghâjâ pon bâdâ. Bâdâ? Obu' èpamèra, bâdâ? Èpakonèng? Èpapotè? Okoran bâl-bâl dâri corona. Kaos, celana, blue jean, dompet, nyong-nyong. Masya Allah, bâbinè' ghâjâ kèya. Ngèrè artis. Talèmon artis, lè'. Rejât Tadin. Closing alos konèng. Body kutilang. Napa kutilang? Kurus, tinggi, langsing. Subhanallah, arèya, kan dosen, para nèka, para ngèrè rabi artis, Pak. Cè' ghun-ghun matao. Tekepeng. Iyâ, mon artis, lè'. Mata tekepeng jhât bersè. Closing alos konèng, body kutilang. Napa kutilang? Kurus, tinggi, langsing. Mon èngor ghâjâ rèya. Lempo. Sella lempo pandâ. Celleng. Ta' kalabhi serret. Ella ngaburu bhungana kaduwâ. Udah, cemmet. Congo', Mas. Congo'. Sè andi' ana' binè sè ta' notop aurat nyangkep nèka. Sè buru nèka angghuy artis, wah. Congo'. Mon eppa' bân embu' matè, congo' mon ta' nangès bâdâ. Eppa'na matè, èdhistrek. Embu'na matè, èdhistrek, congo'. Mon ta' nangès bâdâ. Dâri bapa' bân embu' dinna' sabâlâna. Ayo pasti ya Allah. Dâri matè. Ada, ada, aduh. Andi' denger, ya? Bân andi' denger, ya? Andi' nyesel, ya? Islam. Nginomin. Sabar. Ka tatangghâna, "Larang maracong, Bi. Apa bâ'na ma' jhâlân kennèng maracong, na', Bi? Ta' dâ' eppa' bân bujâna matè, Cong. La, mara, mara, mara. Ngala' wudu, Bi, ngala' wudu. Ngala' Qur'an, ngajhi Yasin, na'." Dhâbuna Ki Hasan. Dhâbuna Ki Hasan, ya. Can tatangghâna. Can Ki Hasan, Cong. Rèka. Can Ki Hasan, ya. Can Ki Husain, ya. Mon bâdâ rèng matè, Pak. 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 Bu, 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 bu. Sapa ngoca', Bu? Bu, bu, bu. Dhâbuna Ki Hasan, mon bâdâ rèng matè, mon bâdâ rèng matè, èsebbhut è kitab tafsir Hanafi, tafsir Yasin, mon bâdâ rèng matè, jhâ' polor bhândhâ nangès. Pas èbâca surat Yasin, bâca surat Yasin, fadilah surat Yasin, sabbhân-sabbhân sahorop è dâlem surat Yasin, Allah bhâkal matoron 10 malaèkat. Bârâmpa ratos horop surat Yasin. Sè jelas èbuwân malaèkat matoron ka Allah. Yasuffuna sufufan, malaèkat padâ abhâris kabbhi. Wa yastaghfirullaha, padâ mènta'aghi sapora ka Allah, sapora sè matè. Jhâ' sè andi' ana' tao ngajhi pas maca Yasin, senneng ta' senneng sè matè? Jhâ' sè andi' ana' ta' tao ngajhi, la mara, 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 can Ki Hasan, na', mara, mara, wudu bhâi, ngala' Qur'an, ngajhi Yasin. Ajâwâb, sè obu sè tanggung-tanggung, sè bâdâ sèrrèn. Aduh, maaf. Mon soro maca Qur'an, pèkkèran ta' sambung. Iyâ. Mungkin sè ta' tao ngajhi botok, jârèya. Èngghi napa èngghi? Andi' ana' nganèka ontong napa rogi? Ontong napa rogi? Allah, la ilaha illallah. Astagfirullah. Sè laèn maca Qur'an, Allah. Ana' sè tang-pontang, lo. Sè lebbi sèrrèk, sè ngabukka' aurat, sè mapeddhângan. Hei! Sibuk, sibuk, rèpot nyarè ember. Nyarè ember, pas èberri'in aèng, pas èberri'in keppè'. Noro' bunte' Ki Hosen. Noro' bunte' Ki Hasan. Entar ka kobhurân. Wuh. Kita malè sè nangès botok jârèya. Kalau ngajhi pèkkèran ta' sambung. Allah, napa kobhurân? Maos talqin Ki Hosen untuk Ki Hasan. "Fa idza sa'alaka man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma imamuka wa ma qiblatuka wa ma dinuka wa man ikhwanuka, faqul Allahu Rabbi." Jangan anak ibu. Cermet kok. Marè, marè, marè. Marè bâca talqin, kèyaè bân masyarakat padâ bubar kabbhi è kobhur, ghun karè ana' cekka'. Obu sè tang-pontang rowa. Bân kalabhi sè serret rowa. Sè ghun matao kèkèk rowa. Sè lempol. Sè ghun serret rowa. Oh, pas aèng sè saèmber, paèsèrramaghi rohona pa'en. Paèsèrramaghi rohona embu'. Cong, Bi, mon ghun aèng saèmber, na', èkèsèrramaghi rohona pa'en bân embu', apa bânnè macellep, maèlang ngebbul. Maèlang ngarbhu, bânnè macellep. Èngghi napa èngghi? Jhâ' sala paham. Ma' bârâ' ghun aèng saèmber, la pas ngala' sellang sakalè. Semprot, Bang. Oh. Jhâlân ngambâ' bapa'na, ta' cellep, jhâ'. Sè cellep èsèram kalabân Fatihah. Apa? Èsèram kalabân Fatihah. Èsèram kalabân pamaosan Qur-, èsèram kalabân èsèram kalabân èsèram kalabân buru eppa' bân embu' sè alam kobhur. Cellep, ma. Alhamdulillah. Alhamdulillah. kaèna, Cong, Bi'. Lambâ' kandhâ pathok kato' nèng mangkèn sama pon. Èlampaè kemmo. Jhâ' kamonè embi'. Kobhurân èkabângèn kasti. Masya Allah. Tapè alhamdulillah. Mon kobhurân-kobhurân è Karangpilang, Buduran, alhamdulillah. Kan è tempat pengajian, acara hol-hol. Èngghi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâr-ngajar padâ salamet. Bâr-ngajar padâ salamet. Bâr-ngajar nèka para ajunan sadhâjâ. Zubairi, bâdâ alam barzah, bâdâ alam kobhur. Semua ratu-satu-sana. Ètarèma amal kabhâghusânna. Ètèmpataghi tempat samporna sareng Allah. Kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâr-mandhâr èakowa bâ' dhâddhi ommat Muhammad. Dhâr-mandhâr, kaulâ panjhennengngan sadhâjâ karaddhuwâ ka Allah. Amin. Dhâr-mandhâr karaddhuwâ ka Allah. Amin. Dhâr-mandhâr, na' poto kaulâ bân panjhennengngan èparèng toro' oca'. Dhâr-mandhâr, kaulâ panjhennengngan sadhâjâ akhèr odi'na abâ' matè ngèbâ iman bân Islam. Akhèr odi'na abâ' bisa maca kalimat la ilaha illallah. Boleh? La ilaha illallah. Boleh? Karena Gusti Kanjeng Nabi, "Wa man qala fi akhiri kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Orèng sè akhèr odi' maca kalimat tauhid, èjhâmin maso' sowarghâ. Dhâr-mandhâr padâ salamet. Dhâr-mandhâr kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èbâna mora rejhekkèna. Èbâna mora rejhekkèna. Èbâna lancar usahana. Èbâna sukses cita-citana. Coba cari ibadah dhâjâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sapanèka para ajunan. Torè totop acara sa'at mangkèn kalabân du'a. Jhâ' dhuli molaè lu. Toju' lu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahmah. Ya Muhammadu, inna qad tawajjahna ila rabbika. Allahumma syraf fina wa syraf fina fi nafsina. Waqdi ya Allah hajatina. Waqdi ya Allah hajatina. Waqdi ya Allah hajatina. Dhâr-mandhâr kaulâ panjhennengngan sadhâjâ karaddhuwâ ka Allah. Dhâr-mandhâr molja mongghu Allah. Dhâr-mandhâr èakowa dhâddhi ommat Muhammad. Bân kita odi'na akhèr odi'na abâ' bisa maca kalimat tauhid. Kita dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Dhâr-mandhâr èbâna mora rejhekkè. Na' poto èparèngè samporna. Bisa nyelleppaghi ka abâ'. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa wasi' fi rizqina wa barik lana fima razaqtana wa aziz bi mulkihim waj'alna mahbuban fi qulubi ibadik wa azizan bi mulkihim waj'alna mujrim dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya qa'iman bila zawal, ya mukmin bila mithal, falakal hamdu ala kulli hal. Maulaya shalli daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, huwal amin. Tur jasa.